Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê. Mêmanê no bernameyê mi Îbrahîmê Xaşxaşe yo. Îbrahîm şaîr o û aktîvîstî ziwan û kulturê kurdî yo. Îbrahîm 1996 ra net Berlîn de cuyeno. Ma no bername de şîîrê kirmanckî ser o û xebatê kirmanckî yê Berlîn ser o Îbrahîm de sohbet bikerê. Ti xêr ame Îbrahîm, sar û çiman ser ame. Xêr mîyan de bê, weş û war bê. Belê temaşekerdoyê erjayê, Îbrahîm Xaşxaşe serê 1961 de dewa Gimgim Xaşxaşe de ameyo dinya. Ey mektebo verîn dewa xo de, mektebo mîyanîn û lîse Gimgim de wendo. O 12 serrî Wezîrtîyê Edalet de sey memur xebitîyawo. O pero bîn ra no binate de teber ra Fakulteyê Perwerde ya Anatolî de 4 serr wendo û no fakulte qedînawo. Îbrahîm 1996 de tayê sebeban ra ameyo Ewropa. O wext ra ho Berlîn de cuyeno. Ey Berlîn de cîya cîya dezgehanê kulturî de xebat kerda û nê serranê peyînan de zî serokê Enstîtuyê Ziwan û Kulturê Kurmanckî yo. Ma no derbar de, no derheq de Îbrahîm de sohbet bikerê. Îbrahîm Xaşxaşe 2008 ra nat Berlîn de yew per ra yew fîrma de xebitîyeno, pero bîn ra Enstîtu de xizmetê zon û kulturî kirmanckî keno û heto bîn ra zî kirmanckî şîîr û maqaleyan nuseno. Heta nika tay şîîr û maqaleyê Îbrahîm kovaranê sey Zulfiqar, Semah, Vate, Beziwar û Rojnameyo Newe de vecîyayî û o medya sosyal de zî aktîf o, îta de zî nuseno, keyepelanî înternet de zî nuseno. Îbrahîm heta nika hîrê xelatî şîîr girotî. Înan ra yew zî xelatê Vate ya. Ma cuwa ver iz na xelata Vate ser o Îbrahîm de îta de yew bername viraştbi pa embazanî bînana. Belê, verê ke ez qal bidî Îbrahîm, ez wazena ma vengê ey ra yew şîîrê ey goşdarî bikerê û cuwa pê ma sohbetê xo ramnenî. Nika yew şîîrê Îbrahîm, namê şîîr Şilîyêkê Berbena. Şilîyêkî berbênî. Teqeteqa buluskanê bêfaman û gurreyîna hewranê serxoşan hesîr gureta şewê. Homayê xirabîyê ehrîmanî perda şermî nabî ro rîyê xo ra. Her ca to vatêne xan û xirabe bî û exîr zeman bî. Ê maşerî de haybire û axir şevî de astaran çira xo şayînayîbî, lê aşma zerdê kî ze qomê ma û kî fîrarê zonê xo bî. Kamcî kuncik de xo nimitnayîbî, kesî, kesî nêzanitêne ci ra. Şilîye ge xental, xental gege kî bi îsyan varenanê şarîstarî rê. Ya derdê xo bîyê têra zeme zuqaxan der a, ya kî mexdurê xişmê hewranê qirêjinan bîyê. Kam çi zano? Kam çi zano? Dejê çar parçayanê welatê min o ke mezgê mi de qerqezîyêne û hewnê mi heremnenê. Ez kerdîbîya aqilwêran. Ziqitnayena astikanê mi ra, janê nalînanê dayîkan dilopîyêne şewê ser. Hêdî hêdî û hurdî hurdî. Şewê zîbenê, zuqaxî zirçenê û ez berbenê. Lê nêzana ke çira bî. Lê nêzana ke çira bî, şilîyêkî matê mi mendîbî û a kî mi rê berbênê. Şilîyêkî berbênê. A kî berbênê. Îbrahîm, spas, saet weş, zaf weş şîîr wanenî. Na ez gereka vajî. Temaşekerdoxê erjayê, yew kitabê Îbrahîm zî sey ê şîîran çap bîyo, bi namê Aşma Zerde. Ma nayê ser o zî sohbet bikerê. Belê. Belê, ti 1996 ra nat Berlîn de ciwîyenî. Ez texmîn kena ti sê ma zafeyîn Ewropa de dest bi nuştişê kirmanckî ziwanê xo kerdo. Ti eşkenî binê behsê na hîkaye bikirî, sinî dest pê kerd, sinî tu çi wext ra nusenî, tu verco yewna ziwan ra nuştenê, nênuştenê? Çimanê mi ser, ez verde ebe na wesîla nîyadoxanê Çarpel Medyayî bi selamanê xo yê german selam kena û vana seba ke ma kerdîme meymanê xo, van weş û war benê. Spas. Seba ke şima ke ez ewro silayna dawet kerdanê, no firset na îmkan dê mi, ez û nîyadoxan ma ebe vasita şima amayîmê têlewê, ez şima rê kî zaf zaf teşekkür keno. Vano ke weş û war benî, karê şima de şima rê serkewtenê wazeno. Rind ke şima estê. Ti zî weş û war bi, ma zî spas kenî. Bi raştî tabî na persê klasîk a, mi ra geganê na perskerdenî vanê ki ti, to çi taw ra, çi taw dest kerd şîîran falan. Defterê min ê ewk estê. Defterê min ê nuşteyîn, yanî şîîrê min nuşteyîn de ewk defteran de mi nivîsnenê, în mi de estê tabî. Nika ez gegane qatê dîna keno, ê mi benê, ê defterî ma benê doman, xortîya min û nikayê de mi rê ze hînî ze pirdê. Mi o mekteba mîyanên de dest kerd şîîran. Alaqa min û şîîran a wext bîyî. Mi gegane mi rê kart amînî. Kart, mi qatê karta kerdin, xo rê hîn fikrê xo hînî ardêne ra zon. Ebî, yanî hîsê xo hînî ardê ra zon. Xora ma vanîme ya şîîre karê hîsan a. Peydo mi tabî ortaokula dest kerd, jîn dewam kerd amê, mi jû mulaqatî de kî mi ra persîyaybî to key dest kerd kirmanckî. Ebe tirkî bî. Tabî nî heyanê serranê peyênan tirkî bî, 2004 ra dima ma rojê xo rexnê kerd, mi zonê ma ra, zonê tirkî da qederî mi zonê ma de dest kerd ci. Lê ekseriyeten 2004 ra dima mi dest kerd şîîranê kirmanckî pede pede nivîsnayî, lê 10 ra dima mi rojê mi îqrar da, Mi şemiga dergayê zonê Xizirî ra kelê xo birna, ez kewtone dergayê zonê Xizirî, mi ja ra îqrar da Xizirî, mi va ewro ra dima ez zonê Xizirî, zonê bîn mi rê tometê benê, ez zonê kirmanckî de, zonê dakila xo de, zonê Xizirî de mi kî çî nivîsna zonê mi de bone. Wa şaş beno kî wa zonê mi de bone, raşt beno kî wa zonê mi de bone. A roje ra nat ez tabî zonê xo de şîîra nivîsnena. Cad kena binivîsnîne. Ez çixa nivîsneno, nê çixa beşê keno, tabî o çîrî bîno. Nê, nê, şîîrê tu baş î, tu şaîro ko baş î. Weş û war bî, weş û war bî. Weş û war bî. To kî qalê ci kerd? Belê, yanî tu, yanî şîîr xwu, tu, yanî xwu ser, xwu ver nuştenî, tu kovaran de dayene çapkerdiş, tu kamca de, mesela kam kovar û rojnameyan de ra verîn şîîrê tu amê çapkerdiş? Sata bîne ke to biyografîyê mi de ke ard ra zon, mi kovarê ke mi tedê nivîsnayî bî, to ê ard ra zon, îna ra jûyî kî nika nameyê xo Sema û a waxt Zulfiqar bî. Mi Zulfiqar de, mi ra tabî ewk waştêne, yanî nîya şîîr falan waştêne. Mi kî şîîrê xo yê tirkî ra qedîrî mi kirmanckî ruşnêne ca, ca de çap bîn, Zulfiqar de, dima Semah de, dima mi Vate de ruşnê, yanî ewk de bî, nata bota şî, mi çend tenan hîn ewka ra vate, defê de hîn ewk bî ama mesele, yanî bi perodîk, bi hewayê perîyodîkî Semah de, Zulfiqar de ameyî neşir kerdene. Belê. Yanî ez belkî ma, mi waşt, ma cuapê ser qise bikirê ama nika waxt ame to qalê Semah kerd, kirmanckî şîîrî olî ê dînî estî gelo? Yanî mîyanî şar de. Çunkî ma zanî ku şarê ma yo, yanî tayê vanê Elewî, şima vanê Raya Heq, Raya Heq belkî hêna rast a. Însanê ma ke raya bawerîyê xo Raya Heq esta, cem virazenê. Nê ceman de şîîr, beyît, an jî yê kirmanckî bî amêne wenden gelo? Kekê Seyîd, nika, Seyîd Xan, nika aşma kitabê mi Aşma Zerdê de 55 şîîra ca gureto. Ê şîîran ra qasê 10-15 şîîrê mi, mi ebe qeydê, tabî tayê şîîrî ebe qeydê şîîrê qehremankî ma vajîme destankî amê nuştenê. Tayê şîîrê lîrîkî amê nuştenê. Lê tayê kî ebe mi kî mi cad kerd ez, çixa mi beşê kerdo nêzana ama mi cad kerd ebe şîîran beyt mi nivîsnayî. 10-15 tanî tenî beytî estê. Belê. Çira beytî? Qey beytî? Kekê Seyîd Xan, nika ma zanîme ke ma miletî de bindest îme. Seke zonê û zuganê ma, bawerîya ma binê hukmê serdestan der a. Ma vajîme çar dor hete ra ma mîmê kerdene û wilayî ma, ma se vajîme, yanî asîmîle bîme, ma kerdîme asîmîle. To kî qalê ci kerd, Alewîtînê tamam ê, wala ebe senî namê êna namkerdene çîrî bîn, lê ma, ma xo ra vayme Raya Heqî yê. Pîlanê ma hênî vatênî. Erê. Raya Heqî yê, cem û civat kî amêne girêdayêne verdanê, verdê, cem û civat bawerîya ma Raya Heqî de bingî bawerîya ma o. Ja de tabî şîîrê olîyê kî to vana, yanî beytî amêne vatî, zakîra beytî vatîn, pîranê ma beytî vatênî. Ê beytan de seba ke ewkê ma, yanî zonê ma, bawerîya ma qedexe bî, ma nişkînê xo nuştekî îfade bikîmî, kulturê ma heyanî nika ebe ewk amo na rojê, ebe fekî. Fekkî amo, belê. Fekkî amo na roje, na merhela. Aye ra mi cad kerd ki îta de, wexto ke ma raya Heqî de nîyada, alewîtîn de ki ma sera kî nîya nîqaş kerd, ma vînîme ki ca de xeylî binê hukmê musulmantîyê de, binê hukmê şîatîn de menda. Ma mayîme şîa şîa wa, musulmanîtîye musulmantî ya. Yanî gerek her ca çîyê xo, cayê xo de roniştone. A derheq de ma dest ra ki çî ame verba asîmîlasyon de derheq hem zonê xo de hem kî bawerîya xo de ma waşt ki ma gamê bierzîme. Na deryayê de ma gam, na gamê ra tabî benî, serkewte bîme ya ki benîme o çîrî bîno. Belê. Ama na jû game ra. Mi a derheq de mi ca dayê beyta, çiqa beşe kerdo nêzanena ama mi a derheq, ebe ê royê ewkî mi nivîsnayî. Xo wazîfe dîme. Kerem ki. Belê. Yanî ma zanî ku li Berlîn de bi namê ya Enstîtuyê Ziwan û Kulturî Kirmanckî esto. Nê serranê peyînan de, 2017 ra nat ez texmîn kena, ti zî serokê no enstîtuyê. No enstîtu, ma cuwa ver mi Lerzan Lezgîn de no derheq de binê sohbet kerdibi, la onca ez wazena ti zî temaşekerdoxanê ma rê vajî, Lerzan Jandil, ti zî temaşekerdoxanê ma rê behsê no enstîtuyê bikirî, sinî ame awankerdiş, çi kar û xebat keno, armanc çi bî, û ti serokatîyê tu ra nat şima çi proje viraştî, ardî ca û çi projeyê şima estî? Dolê min ez vano weş û war bê, lê ez nîya awat ez karê ke ma awan bîyayîşê înstîtutî ra nat, karê ke ma kerd ez to rê nîya bî sernuştê. Şikîna îfade bikê seba îdarekerdoxanê ma, seba goşdaraxan, seba nîyadoxan ma vac. Nîyadoxan ma vajîme, ez nîya sernuştê şima rê kilmekî vajînîm. Înstîtutê ma bi fermî 2002 ra nat falîyeta, aktîvîta keno. Ma vajîme falîyet der o, fermî falîyet der o. A serre ra nat karê kî kerdî nîyarê, ez şima rê biwanî nîya sernuştekî. Tabî ez îta de ebe na wesîla hevalê ma yê kî ebe no dezgah de emegê xo esto, no avankerdişê nê dezgahî de amey peyser, no dezgah avan kerd. Ez îna ver de vilê xo tewênen, ez vanonê weş û war benê. Îta de ez namê dîna kî tayê ewk bikerînê. Ê kî îta de ma, yanî vîra ma de, mi de rê, ya kî îta de nivîsîyayî, ez şima rê ewk bikerînê. Nê hevalî Çeko Kocadağ, Fîgene Kocadağ, Selahattin, Munzur Çem, Aydın Bingöl, Daîmî, Hesen Çimen, Xidir û Lerzan Jandilî, nîna avankerdişê nê înstîtutî de xeylî ked û emeg da. Ez vano kî weş û war benê, ez emegê dîna ver de vilê xo tewênena. Tabî 2002 de ca guret, ê ca de ca guret resmî, jü, ma vajîme, jü resm viraşto, resmî de fîştî ra, resmî fermî ame qebulkerdiş. Fermî ame qebulkerdiş ti vanî. Heya, ya, Îbrahîm Coşkun, yanî ew ku Dêrsimij o ebe xo, ma siftê resmî de ewkî kerdî. Karê muhîmî ke fîştî ra, karê muhîmî ke nê serranê peyênan de amê kerdene, ma nîya ewk bikîme. Rakerdişê cayê Înstîtutê Ziwan û Kulturê Kirmancî Zaza İK'yî ra dima, nîgarê resmê Îbrahîm Coşkunî bi şandê kulturî, muzîkî û werê Kirmancan rafişteyî. Sergî vanî ya, rafiştayî. Nê rafiştişê nîgaranê Îbrahîm Coşkunî 2ê aşma 11ine ra hetanî 9ê aşma 11ine 2002yî dewam kerd. Belê. Dima derheqê Dêrsimî de, yanî 14 aşma 12ine 2002 de, derheqê Dêrsimî de Dêrsim 37, 38 semînerî amê viraştenî. 28ê aşma didiyîna 2004î de rewşa zonê kirmanckî zazakî ser o konferansê amê dayenê. Qeseykerdoxî Lerzen Jandîl, muhîmîya zon û şexsîyetê merdimî ser o tesîrê xo, Malmisanij, nasname û kulturê kirmancan, Munzur Çem, xoverdayîşê kurdan de rolê kirmancan, Ji Espar, mamoste, Îhsan Espar. Îhsan Espar. Mamoste Îhsan Espar kî rewşa ziwan û kulturê kirmancan ser ra qesî kerd. Moderatorê xo kî Şukrî, Doktor Şukrî bî û Çeko Kocadağ bî. Onca 2004 de tîyatroyê Hesretê ame kaykerdene. No tîyatroyê Îlhamî Sertkayayî nivîsnabî, nivîsno û bi kirmanckî yo. Her çiqas ke, yanî, no ez îta rê Îlhamî Sertkayayî, mamoste Îlhamî Sertkayayî kî selamanê xo ruşnen, vana qelema xo ya nazikî, ebe qelema xo nazik a, weş û war bonê, rind kî esto. 2004, 31 aşma 12ina 2004 de şayîya Kaxanî ya girsê virazîyê. 21 aşma 5ina 2005 de konferansê xoverdayîşê netewî yê 1925î ame dayene, qeseykerdox awuqat Osman Aydin bî. 30ê aşma 6ina 2006î de seba vîramayîşê Alîşêr Efendî û Zarîfe Xanime konferansê xoverdayîşê Qoçgirî yê 1921 virazîya. Qesekerdoxê M. Kalma û Munzur Çem bî. Oncîa 2002 de musabeqeya şîîr û hekatanê kirmancî ame amade kerdene. Zaf kesanê ma eleqa musnê û na musabeqa bi bernameyê de xortî derbaz bîyê. 15ê aşma 11ine 2007î de sergera hawteyîna şewa yadkerdişê Sey Rizayî virazîyê. Nê şandî de xelata musabeqeya şîîr û hekatan kî ame eşkera û vila kerdene. Belê. 12 aşma 10ine de 2009 de derheqê kurdê Berlînî persa kesîtîye de dîskusyonê de podyumî virazîya. Şima nîyayê bi ser nuştan waneno mîta. Belê, belê. 30ê aşma 9ina 2010î de konferansê ewro û meştê kirmanckî, zazakî virazîya. Qesekerdoxê Seyîdxan Kurij, ti bîya? Belê, yeno mi vîr, spas. Heya, 1960 ra dime Almanya de bi kirmanckî zazakî kar û xebatê ziwanî, Çeko Kocadağ, kar û xebatê kirmanckî de ray û îmkanî, moderator Lerzan Jandîl, Rindo, tîyatro bi kirmanckî xêca nê karan ma, Çeko Kocadağ, Munzur Çemî, Lerzan Jandîl û Aydin Bîngolî 2002 ra hetanî 2007î bi nameyê înstîtutî kursê kirmanckî dayî. Atolya zonî viraştê. Her hevalê ma karê zonê ma de aktîf o, xebetîno, gurîno. Tayê hevalê ma grupa Vateyî de der ê. Se Munzur Çemî, awat Çeko Kocadağ bî tabî, peydo ewk bî. O Aydin Çeko, Lerzan, xeylek wext mîyanê gruba Vate de bî. Heya, Aydin Bîngol. Aydin Bîngol hema zo mîyan de. Ona kî dewam keno, teder o, ebi ked û emegê xo. Tayê hevalê ma rojnameyan û rîpelan înternetî de nivîsnenî. Zê Îsmet Sîvereklî, Husênê Gestemerde, Lerzan Jandîl, Çeko Kocadağ, Munzur Çem û Îbrahîmê Xaşxaşî. Evet. Tayê hevalê ma derheqê dîroka ma de nivîsnenî, pirtûkê vatê ra, pirtûkî vetî. Ze Munzur Çemî, Özgür Barışî û Îsmet Sîvereklî. Tayê hevalê ma çend karan pîya kenî, pirtûkê gramerî, ferheng û ê bînî vetî. Ze Çeko Kocadağ û Munzur Çemî. Tayê hevalê ma şaxa edebîyat û şîîrî ser ra xebetînê û kitabê xo yê şîîran vejîyê. Ze Usênê Gesemerdê û Îbrahîmê Xaşxaşê. Tayê hevalê ma kî karê hunerî kenê. Ze Sevgîyê, Soner Soyerî, Rindoyî, Îmam û Pinar Ozgulê. Xeca nê, nayê hevalanê ma konferans û panelanê kî organîzasyonanê bînan amade kerdê de kî ca guret, qesey kerd. Ze semînerê Kirmanckî Berlîn, 29 4 û 27 5 2001 de semînerê kî gelê hevalanê derheqê zonê ma de referansê xo vatî, ze Çeko Kocadağ, Aydın Bingöl, Munzur Çemî û Lerzan Jandilî. Belê, wazenî ma îta yew şîîr tu ra goşdarî bikerê. Ma dom kenî. Eno. Çimanê mi ser. Nika yewna ya şîîrê Îbrahîm Xaşxaşa ma goşdarî bikerê. Ma kam şîîr goşdarî bikerê? Nika gelo hem Rayvano xerîb. Hey rayvano xerîb, beno ke ti nêzana. Beno ke ti nêzana. Raya menzîlê to koyanê ma ra ke derbaz bîyê, qet metersê. Qet metersê. Mezra Botan hardê dê dewrêş, mekanê ziyar û dîyaran û çêberê dê qedîm a. Her hetê welatî de, binê her kuçe û qefsingê her koyî de, axîna dayîkan û hevîyê ma de minetî yê. Aye ra her koyê ma, dergayê ziyar û dîyaran, ewlîyayê de rîhuyayîş û kamelê de mobet weş o. Rojê, rojê raya to ke derbaz bîyê ci ra, koyî ver de bê çokan ser, ebe sênc ci ra kelê xo bibirne, gulbangê ci de û hinî şo. Nêbo, nêbo. Ti ti bê, ti ti bê, bê destûrê koyî meşo. Xirab o. Xirab o. Rayvano xerîb, beno ke ti pê nêhesîya. Tometî nîya. Koyê ma yê rêzinî her tenge de ma rê benî bêrzînî. Bizanê. Belê, saet xweş. Ez zana şima Berlîn de semedê ko, yanî ziwanê kirmanckî mekteban de zî biyero wendiş, yew xebat kenî. Îta di serr o Duisburg de yew grup esta mekteban de. O Köln de zî nizdî ra înşallah yew grup awan bena. Niha gêrenî mamosta. Berlîn de na xebat sinî şina, kam na xebat ramneno, ha kam seviye de? Heya, weş û war bê. Tabî mi ê karê ke ma kerdî, mi nîyayê bî ser nuşteyan, mi nivîsnay bî. Yanî ez nişkînî kuna aqilê xo de bijînî nîya, to rê nîya ez ver vajîn. Coka mi nîya, ma nîya nivîsnî, mi waşt ez şima, mi wendî heta îtîka amonê. Tabî o karê ma hînî peyder pey, her serrê bi dîsîplîn, bi qey a hewa dewam kerd ameyê, nê serranê peyênan de tabî parêna ma û jû sendîqa Almana, ma namê xo Dev ci ra vanê, ma zenat îta heqê da bütün zonan, her milet, her şar zonê dayika xo de, zonê dayika xo de perwerdî vîneno mekteban de. Ez texmîn ken, yanî Gew sendîqayê mamostayan a. Wina nîyo? Sendîqa mamostayan a. Nika tabî na heqe hetê dewlete ra, hetê, ma vajîme, wezîrê perwerdeyî Almanya derheqê, hetê dîna ra ama dayene. Her şar zonê xo de perwerde vîneno, lê ma kirmancan qederî ra hema hema her kes vîneno. Ma tabî ma kî cat, ma kî va kî ma qey, yanî her şar ci ra îstîfade keno, ma qey meykîme. Aye ra ma û Gewî ma pîya cat kenîme kî mekteban de wa zonê ma kirmanckî, zazakî kî wa zê dersa weçînitînî bêrûn dayene mekteban de. Zê dersa perwerdî, yanî bêrûn dayene. Seba naye ra ma cat kenîme, yanî amayîme merhaleyê de ew kî ma tayê, yanî hona dewam keno xebatê ma. Netîca cêmî nêcêmî nêzanone ama ma, fêlê ma, stratejîyê ma ewkî sera roniştî yo. Mekteban de zê zonê perwerdî bêro dayene sera ma ewkî xo stratejîyê xo kifş kerdo, game bi game nîya ravêr şoyî. Ez hewîdar a, nika ma cemaatê Dêrsimî û Cemxaneyê Berlînî pîya ma dîna ra kî na ew kerde eşkera, îna kî piştî dê ma, ma ebe na hewa ma ez hewîdar a ma benî serkewtê. Hona xebetînî sera, hona kifş nîyo, zelal nêkerdo, ama ma sera xebetînî yanî, dewam keno karê ma. Belê, yanî sey heq, no heq esto, yanî gereka doman bibî. Yanî 10, 12 doman bêrî pîyeser, ti zanî, ti eşkenî heq tu esto, ti yew mamoste biwazî, ders bêro, yanî bidî dayanî. Belkî teber nayî ra çi projeyê enstîtî estî semedê verba ma ya, semedê serranî ma ya vero? Yanî nika ma, ez şikîno to ra naye şikîno vajînê, nîyadoxan ra tabî na derheq de ebe wesîla şima ez îta de nîyadoxanê ma ra ê Berlîn kî benê, na derheq de ma temaşe bikerine, ez îna ra pêrune ra jû mineta mi esta, ez vana kî her şar zonê xo de perwerde vîneno. Dewleta, yanî Almanya na heqê da bütün şara. Na heqê ê ma wa kî. Gerê wajîn keno kî ma ke 10 domanî amayîme tê, ardî tê lewê, dewletê fînansî kena, yanî ê malimanê ma fînansî kena û ca dana ma, ew kena. Yanî ma zonê xo de şikîme na zonê xo de zê dersa weçînitîne ewk bikîme. Şarê ma kî na derheq de tayê ewk bên, tayê nîya cat bikerine, destek bidêne ma, he şar benê, wayîrê zonê xo, kulturê xo vejîyêne, ma pîya, ez hêvîdar a ma na gamê pîya erzîyêne û benîme serkewtê. Belê, yanî xo, ho ma dest o. Yanî ma warê ziwanê xo vecî, ma ser kuenî înşallah. Belê ti şaîr î, şîîran nisenî. Yanî ez her wext mereq kena, yanî yo şîîr bi, şaîr bi kam haliyetê ruhîye de şîîran nuseno, ti sinî xebat kenî, sinî nusenî, yanî ma vaj tirkî vûnî şiir işçiliği, yanî xebatkarîya şîîrê sinîn a to het? Her çîya ravêr îta de tabî ewk beno. Yanî şîîr çik a? Gerek însan cewabê na persê kî ti wazena, cewabê na persê tayê zor a. Cewabê de xo yo nîya standart çin o mi gorê. Yanî ma vajîme gorê tayêna şîîrê zerrîya şaîrî ra ya kî şaîrê ra hereknayena hîsan a. Gorê tayêna, zê qertalê de xeşîmî serê jû koyî de nîyadoyena asmênî sit û sadeyîn a. Gorê tayênan, jû darê de Ebi hîsanê xorîyan jû dar de nîyadayena. Pelganê darê, rewşa darê de nîyadayena û ay îfade kerdena. Lê mi gore kî, nê kulî raşt ê. Mi gore şîîrê her çî ra ravêrî bi çimanê zerrî nîyadayena. Belê, na rast a. Na baş bî, belê. Nacîzane no fikrê min o, bi çimanê zerrî, bi çimanê zerrî nîyadayene vînîtena, hîs kerdena û fam kerdena. Gegane însanî tayê çîya de nîyadanê, ama ma vajîme tayê estê, jû kemer de ma vajîme nîyada, to ke ebi hîsanê xorîyan, ebi çimê zerrîya to ke rakerdîbî, to ke ebi hîsan ra nîyada, to jû ebe hewayê de bîn aye îfade kena, lê jû de bîn aye çî de bîn îfade keno. Ferq îta der a. Yanî, ma vajîme jû bardaxê awe to kî, jû bardaxê de cam nîya pirr. Ez na nimûne gegane dano, ebe desturê to ez îta kî naye bidînî. Ma vajîme jû bardaxê awe to, awe pirr, bardaxo awe pirreyîn masa de ronê, jû koçika asinî tede ronê, to ke tever ra nîyada, to aye hîs ke, to hînî zanena kî koçikî şikîyayên a. Yanî koçikî şikîyayên asena. Belê. Yanî no tabî ebi to, no ma vajîme asanayîşê xo nîyanêno ama esas no nê, esas no nîyo. Koçikî saxlem a. To ke koçikî bardax ra vet, to qet kena koçikî şikîyayê nîya, ewk aseno. Tabî no ewk o, nê ra ma vajîme no çik o? Yanî ebi çimê zerrî nîyadayînê, to ke nîyada, to gereke ez aye vanone. Yanî to gereke a ferqî bivînînê. To ke çimê zerrîya to ke rakerdî, to a ferqî vînena. Mi a waşt ez biyarî ra zon. Belê, belê. Şîîrê kirmanckî, şîîrê kirmanckî nê serranê peyênan de xeylî însanî alaqadar ê. Ez medya sosyal gegane teqîb keno. Nika medya min a sosyale gurîtî ya, lê ez teqîb nêkeno, lê verdê mi gegane mi nîyayo kerdênî. Xeylî însanî alaqadar ê, nivîsnenê. Tabî ez beno kêfweş ama çi hêf ke, çi hêf ke ma de ma mesela jû ewk çin o ma de. Yanî ma vajîme nîya kontrol kerdenê, kerdişê de, dezgehê ma de nîya kontrol kerdiş edebîyatî çin o. Ma vajîme nîya hona bengê nêgureto. Şîîrê ma de buklîk, yanî hona buklîk kena, ze domanê sawî hona buklîk kena. Belê. Ma vajîme hona tam xo ser ra nîya, yanî nîya yok nênişta ro. Aye ra nivîsnenê gegane, yanî her çarmî tabî şîîrî nîya, şîîrê çîlî bîna, şîîrê karê îsan a, gereke ma yê rind îfade bikîme. Tarîxê ma de mesela ma vajîme, tarîxê ma de ma kirmancan de seba ke zonê ma, zuganê ma qedexe bî, nuştekî honde çînê lê fekkî, mesela hêgayan de karkeran, xebatkaran, wexto ke hêga ramitênî, mergî çînitênî, kar kerdênî, gureyî kerdênî, xo xo de kilamî vatênî. Yanî ne çarmî vatênî, dörtlük vanê ya, çarmî vatênî, adê ra zon. O a şîîr a tabî. Ê kudî şîîr ê. Şîîrê ma de bingeyê de xo zaf xurt esto. Lê gereke ma nê edebîyatê xo de, nuştekin de nayê, na tama ra zixmê sera rind bigurîme û şîîranê zaf rindeka binivîsnîme. Belê. Ti behsê hîsan kerd, tabî ez texmîn kena têna hîs semed şîîr nuştişa bes nî, yanî yew teknîkî şîîr nuştiş esto, semed şîîr nuştişa ganî zanayîşa însan bibo. Zaf şaîr vanî, ma ray nusenî, ma cuwa pê ma a şîîrê xwu ser hêna zaf xebat kenî. Yanî ti sinî yew teknîka nusenî? Elbette, yanî ma vajîme her wer kulînde de, wexto ke amê potenê, ci rê, yanî to ke wer nêzana, ti wer ewk nêkena. Yanî ma vajîme, to ke zerfetî potê, Yanî ew şeklê zerfetê potenê cîya o, ê xaşilê cîya o, ê keşka cîya o, ê hêlîsa cîya cîya o. Ê şîîrî kî nîyanêna, wexto ke to şîîr nivîsnê, şîîrî heya karê hîsan o. Ebe hîsanê xorîyan, lê ebe îmgayanê efsûnkaran resmê fikran viraştena. To ke teknîkê dê ra, usul û qeydeyê dê ke nêzanitî, ti nivîsnena, çarmî nivîsnena, pêser pêser nivîsnena, lê na şîîrî nîya. Royê şîîr gere tede bibonî, teknîk tede bibonî. Yanî o royê şîîrê şert o, her çarmînê nuştenê şîîrî nîya elbete. Ze şîîrî êna nuştenê belkî ama royê şîîrê çîrî bîn o, ê kî tabî gerek ma, ez îta de nîşkîno yanî nîya vajînî standartê de xo, nîya, ebe nîya, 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 nîya bone, ez nîşkîno hînî vajînî lê ama gerekî şîîrê tayê royê ewk bibonî, yanî tema bibonî, kompozîsyon de xo bibonî. Serê çik o? Yanî to çok çîyê jû tema guretê xo dest, gerekî a tema rind îfade bikerînî. Tema de derg, hama zaf kilmekî a tema to kî îfade kerdê ti serkewtê wa. Belê, ma naye ser o, mesela îmgeyan ser o, îdyoman ser o, giştî edebîyat ser o ma sohbetê xo ramnenî, ma îta de yewna yew şîîr goşdarî bikerê to ra. Belê, şîîra Gelo Ti Zanena Bira. Eyvallah. Ma goş bidê. Eyvallah. Gelo ti zanena bira? Puk û pukêlekî, gilgilekî çikeke. Feqîrîyêkî wa xo megoyno lê bêkesîyê pergalê mi şikitî. Janê min o ke astikanê mi de ziqitneno, morê zemanê bêbextî û derd û kulan o bira. Deyax û eşqê xoverdayena mi, maya mi ra pêşkarê mi bîbî. Maya mi jûyê de tîtalê bîye. A ke şîyêne heybetan ra gijgilekê xo ra şerm kerdêne. Hênî asî bîye ke her weragenayîşê xo de zê teyra sumurxîyê wela xo ra xo newe ra afernêne bira. To vatêne dewrêşê de pola bîye. Ax bira. Ebe dorê çimanê aye verdê şeş domanê xo merdî. Bi janê de giran jû bi jû mardî û kerdî binê hardî. Janê cîgerê ver helîye, permelîye, lê nêamê çokan ser û her dem serê ders fetelîye. Ma şanekanê kanan ra zanitene ke dewrêşîye karê her kesî nêbîye. Coka şahîdîya asmênê geweyî û hardê gewrî de bi sebrê dewrêşa de efsûnkarê aye îqrar dabî weşîye. Pîyê mi pers meke. Çi serê to bidajnî ewlîyan ra ewlîyayê, kamilan ra kî kamilê bî, halê xo de bî. Wayîrê xo de haştî bî, cîran û qomê xo de raştî bî, lê ma rê kî, lê ma rê kî zê roştî bî. Tîjê ke eştêne homete ser, ê verba rojî şewqê xo vetêne, teba maya mi destê xo kerdêne ra û Ya wayîrê hard û asmênî, sifte dar û berî rê, kemer û kuçî rê, mar û malawinî rê, vergê yabanî rê. Peynîye de ke ma rê çêverê de xêr rake, bi eşq xo rê dua kerdêne. Aşma zerde ke şewleyê dêne, herdîman ci ra keleyê xo birnêne û sama şîyêne. Ez welatê Serhadî ra, mayînan mîyan ra, zerreyê kila adirî ra êna. Gelo ti romantîzmê nê şaristanî de dej anatişê mi ra fam kena bira? Fam kena bira. Belê, saet xweş. Belê, to va, yanî tayê zaf merdim şîîr nusenî, merdim nişkeno belkî vaco şîîr. No dereq de gerrê estî, her ware de estî. Hem warê şîîr de, hîkaye de, roman de, yanî pêroyê edebîyat de û ma zaf hêta ma gerre kenî, ma vanî dezgê ma çinî. Lakin ti biyanî heme dinya ra, yanî dezgewo ku kontrol bikero, vaco na şîîr a, na şîîr nîya, na hîkaye, na roman a nîya, çin o, yanî ço milet de çin o. Lakin miletanê bînan de tabî rolê rexnegiran esto, rexnegirî esta. O tay otorîte xwu bi xwu otorîteyê xwezayî ê notral, ê naturel ma vac, peyda benî. Nê otorîtan her kes hesibneno. Wextgo yo merdim şîîr wextgo binuso falan, nê otorîtan hesab keno, gelo ê se vanî şîîrê mi ra, romanê mi ra, hîkayeyê mi ra. No ware de ge-ge tekel iz benî. Yanî ge-ge tayê hêz, tayê quwet benî sey tekel, merdim zaf şaîro baş, zaf nuştoxo baş iz nê tekelan meeşko bişikno, vengî nivêjeno. Yanî no binatçî de tabî no ware de ma vac zaf çîyo sabît çinî tabî kî. Ti yanî hetî kirmanckî de rewşê şîîr, yanî hîkaye, roman, pêroyî sinî virazên, vînenî, gelo yanî hetê rexnegirî ya, rexnegirî ma estî çinî, no otorîtê ma estî çinî? Zaf persî de weşî bîyê, to zaf rindek îfade kerd. Weş û war bê. Ez şikîno nîya îfade bikerînê. Yanî ez otorîte nîya tabî to. Ez mi teyna mi hîsê xo ard ra zon. Lê ma de dezgayê ewk çinî. Yanî her şar de, edebîyatê her şarî de tabî dezgayê hênî, ma vajîm dezgayê hênî ewk çinî. Şîîr nuştoxan ra vajênê no şîîr o, na nîya. Şîîr îta de dest kena ci, îta de xelisîna. Belê. Jü şar de çinî. Lê çi esto, rexnekerdoxî estê. Mi gore vîjdanê însanan, yanî ewkê însanan, famê însanan, jü dezgayê de, ma vajîme dezgayê kontrol yo na derheq de. Senceno, ê senceno. Edebîyatî senceno. Kamcî şîîr a, kamcî şîîr nîya, kamcî kilamî de rindek a, kamcî nîya, kamcî edebîyat, roman rindek amo nuştenê, kamcî nîyamo nuştenê. Aye de ma vajîme şar, mantiqê şarî, zanayîna şarî ze dezgeyê îta de kuna dewra, bena ewkî. No tabî, mi ser de kî va, edebîyatê ma yê nuştekîn de, edebîyatê kirmanckî nuştekîn de şîîrê hona, yanî buklî kena, yanî tezî tezî urzena ra. Edebîyatê nuştekîn honde yew çinî. Ama ewro ra dima ez hewî kena, tabî nê ki nuşnenê, rind ki estê nivîsnenê, roj bi roj ravêr şonê. Ez teqîb, heta dest mi ra ame ez teqîb keno, ravêr şonê. Rojê ena ke benê yew. Tabî ma wexto ke ma warê edebîyatê kirmancî de, deryayê edebîyatê kirmancî de ki ma kitabê romanê, kitabê hîkayeyan, romanê ke amê nuşteyan, kitabê hîkayeyan, yanî bi kilmekî, edebîyatê ma ya nuştekîn ki ma muqayese kerd, gorê verî ma tabî ki merhaleyê de zaf zaf rindê dêrmê. Lê bes o, mi gorê bes nîyo. Ama ma ravêr şonîmê. Nika ez geganî nîya, geganê ki dest îmkanê mi bîye ez ew kem, nika ez nêzano çiqa kitabî amê nuştenî. Lê ama çîyê rind zanonî. Ez geganî mesela yew ka vateyê ki kewtê mi dest, ez verdî nîya pelganê vateyî nîya çerexneno, dima peynî diqet keno, vano gelo na aşm, na ewkê de çend kitabî warê edebîyatê ma yê kirmanckî de çend kitabî bîna neşr kerdenî. Ez vîneno ayê. No ewk dano mi tabî. No ma de umud, umudo ki ma vanîmê, hêvîya ki ma vanîmê ma de keno zixm. Ma ez ca de jî vîneno ki ma heqetêne ma amîme merhalê de rindê dermî nika. Ez hêvî. Belê, belê, nê 20 serranê peyînan de bi raşta yanî warê edebîyatî kirmanckî de, yanî kirdkî de verçayîşo baş esto. Û Vate zî zaf, Vate zî zaf baş keno, kitabanê neweyan neşir keno, neşir keno. Pelo peyîn de xebe, yanî meqsed wendox pê bizanî. Yanî esas tabî edebîyat de esas quwet wendox î. Yanî esas, yanî wendox, yanî çi nuştox ser o tesîr kenî û nuştox kontrol kenî. Înşallah wendoxî ma zî yo rej bêrî o seviye ki her merdimo ku nuseno hesabî wendoxon bikiro. No gere binuso. Belê to va îmge, şîîr de îmge zaf muhîm a tabî, zaf cayo muhîm gena. La bero bîn ra folklorî şar zî muhîm, yanî şîîr de yeno şoxilnayîş, îdyomî yanî zaf yenî şoxilnayîş. Yanî ti folklor ra îstîfade kenî û şîîranê xwu de îdyomanî şar şoxilnenî, no derheq de wazenî se vajî? Ez, elbette ki a çî de zaf muhîm a. Vatena to, vatene zaf zaf muhîm a. To çî de zaf rindek ard ra zon, weş û war bî. Sata bînê mi qalê ci kerd, mi va jû şîîrê ke royê xo de, royê, yanî şîîr gere royê bibonê. Belê. O royo ke ez qalê, basê ci keno, to qalê ci kerd. Îdyomî, yanî gerekî bibonê tedî. Yanî kot ez geganî şuxulnen te. Yanî nîya ma vajîme heta destberê mi ra ame ez tede şuxulneno. Belê, ama yo talike çi esto? Yanî folklor, binatê folklor û şîîr de. Çunkî tay şaîr kenî o talike ke sankî şîîrê yin sey dêr yenî. Yanî no derheq de wazenî to vacî. Binat, yanî o a rê a ma vac sinorî folklor û şîîr sinî cera abeno, yanî abibo. Bêro birnayîş, abirnayîş. Wellahî ez a derheq şikîn nîya vajînî. Yanî edebîyat çî de hênêno ki sindorê xo, yanî jubînî kenê weyî. Zerrê jubîn derê. Yo, no hol yo îfade be, berê. Heya, ti nişkîna jubîn ra cîya cîya kerinî. Yanî hîkaye, wexto ke to klasîkî nêwendî, to ke hîkaye nêwendî, to ke îdyomî nêzanitî, to ke, to nişkîna şîîrêkî binivîsnênê. Qet maneno. Folklorê în şarî bengê şîîrê, yanî şîîrê hewêneno. Bengê dê o. Belê, belê. Keno zixm. Aye ra ma nişkînî folklorî, folklor vajîme folklor cîya wo, hîkayeyî cîya wa, lê şîîrî cîya cîya wa. Çîdîn çin o, jubînî hewenênî, tê lewe der, jubînî hewenênî. Yanî o de sera bingî jubîn derî. Yanî tu kî edebîyat neyîn, folklorî sera, folklorê jû şarî, edebîyatê jû şarî, folklorê şarî ra cîya nîyo. Cîya nîyo, tê zerrê derî. Yanî mi gore. Belê, belê, belê. Wexto ma biewnî miletanê bînan ra zî heme miletan verê deyrê xo ma vajî arêdayî, nuştî, sanikî xo nuştî, destanê xo nuştî, o hîkaye, roman, sanikan û destan ser o berz bena. Şîîr elbette kî deyran ra, yanî tesîr gena. Elbette yewbîn eyvallah. Baş wa. Ebe desturê to, ebe desturê to, na şîîra Çemkewkirê de mi çi ard ra zon, ez îta de ê biwanînî to rê. Belê. Belkî şîîrê kulî mewanîne ama wextê ma cêno, îta de ez çîyê ew ken, yanî to qalê ewkî kerdî ya. Destan. Îdyom. Yanî, ya, îmge ew falan to qalê ci kerd. Ez îşte de şikîno nîya ew to de îfade bikerî. Hardê dewrêşî de eşqê raştîkenî, yanî şîîra Çimkewkirê de, yanî paragraf ez wanenune. Belê. Hardê dewrêşî de eşqê raştîkenî bêberdel nêbîyêne. Mi sevda Memo Zînê ra zanitêne. Abîdîn Dînoyî kî resmê eşqî viraşto nêviraşto nêzana. Şaîr pers keno ya. Ti eşkenî mi rê resmê bextewarî virazî. Nazım Hikmet pers keno. Nazım Hikmet pers keno ya vano, îşte, îta ti eşkenî mi rê resmê bextewarî virazî. Îta de ez a îmge, ew kî da ay wazeno, ay ew bike, îlmo ke. Abîdîn Dînoyî kî resmê eşqî viraşto nêviraşta nêzana. Lê mi tuwalê zerrîya xo ya belê de bi boyaxê koka dara gozê resmê eşqê ma kî viraşt. Bi sebrê pêxamber Wisibî. Hîn dewam kena. Belê, belê. Nika çinay ra koka dara gozê, coğrafya ma de eşqî her çî, yanî eşqê Mem û Zînî, Ferhad û Şîrînî, eşqê raştîkenî. Eşqê raştîkenî, çîyo raştîken de to çîyo saxtekîn, saxteyî nişkîne bikernî. Mi jara a ewke gureta, mi ke heta destberê mi ra amê, mi ja de waşt ez ê îfade bikernî. Dara gozê îta de eşqê raştîkenî, eşqo raştîken, eşqê de ewk o ma vajîme. Dara gozê, yanî emrê xo zaf derg o. Belê, emrê xo derg o. Derg o û zixm a. Zixm a, belê. Îxanet nêzana. Belê. Puçî çin a tê. Ja de ay îfade kena. Mi ay, ja de o şuxulno. Mi aye ra vato dara gozê. Yanî mi tuwalê zerrîya xo de, ebe, ya, a îmga mi ja de şuxulnê. Ebe sebrê pêxamber Wisibî mi tuwalê zerrîya xo ya belê de resmê ton neqiş kerd, yanî ew falan. Gerekê nê îmgê kî çin benî, şîîr şîîr nêbena. Tabî, tabî. Belê, Îbrahîm, ma zanê tu hîrê rey xelat girotî. Rolê xelatan edebîyat de çi yo, çi motîvasyon dano nuştoxî, yanî do dereq de wazenî se vacî? Yanî însan kî çîyê kerd, to kî karê kerd, ti wazena ke to taqdîr bivînenî. To kî taqdîr dî, o taqdîr to keno ebe coşê de hêz, yanî coş ebe hêz, ebe ewk, to keno hêvîdar û to keno qeratkar. Ti wazena çîyê bîn bikerna vatiş kî to ra vano. Edebîyatê ma de kî nîya nêno. Edebîyatê ma de nê serranê peyênan de mesela ma vajîme tayê kovarê ma estê, bingê edebîyatê ma yê. Mesela, mi xelata xo ya juyemînî, çalakîya edebîyatê Hüseyin Çelebi ra kî guretê, hênî ez zaf bîyonê keyfweşî. Tabî a wext Roşan Lezgîn bî, yanî o ewk ma vajîme, çi ke jurî de. Jurî de bi. Roşan Lezgîn bî, ci ra o Mikaîl Aslan bî, ez îta ra selamanê xo yê german herdîman rê ruşnena. Herdîman kî xizmetkarê zonê ma yê, weş û war benî. Wexto ke mi xelata guretî, yanî ez zaf bîyanê keyfweşî. Mi va ke, yanî hurdima kî alaqadar ê, yew kî ma zanî. Yanî ez kerdanê ewk o hêz da, elbette kî hêz da mi. Elbette kî mi ci ra ewk guret. Mi coş dano însanî. Yanî zaf şî keyfweş, bîya keyfweşî, bîya bextewarî. Na derheq de ez şikîno sey hîsê ke mi ewk kerdî, ez şikîno nîya îfade bikerîne. O însanî heqeten keno, motîve keno. Mesela, mi kovara zê Vateyî ra parnê pêrar ke mi na şîîra çimkewkina ke mi sata bînî jû îdyom, ke to rê îmgê, to rê basê ci kerdê. Yanî mi Vate ra zê, kovara zê Vateyî ra. Vateyî kî, wexto ke, yanî dîyar de kemer çengî estê. Wexto ke to dîyar viraşt, seba ke dîyar zixm bonî, kemerê çengî estê. Mi gorê Vateyî kemera çengî ya. Belê, spas. Edebîyatê ma de Vateyî kemera çengî ya. Yanî zê kovara Vateyî ra xelatê guretenî, elbete ke ez motîve kerdonî, elbete ke ez kerdonî bextewar. Rind ke estê, zaf bîyonî keyfweş. Rind kî nîya nê serranê peyênan de rolê xo kay kena. Rolê edebîyatî de zaten tim û tim kerd. Ê rolê xo ebi şeklo bîn de kî kay kena kî, ez Vateyî rê, îta rê xebatkaranê Vateyî ra dolimêna selamanê xo yê germinan ruşnena, pêroyînê xizmetkaranê Vateyî ver de vilê xo tewênena, vano rind ke estê. Spas kena. Wazenî behsê kitab xo bikir binê. Kitab tu yo neşir kerdo, te kam alîkarî kerd, kesî yanî redakte kerd, nikerd, tu senî çap kerd. Nika kam ca de merdim eşkeno vîno, kam wendoxî ke biwazî biwanî senî vînenê? Şîîr nuşten, tabî no zaf çîyê muhîm o, mi kî waştên ez qalê ci bikerî, to qalê ci kerd, ez zaf bextewar, weş û war bê. Kekê Seyîdxan, mi destê nika tirkî qasê di hîrê kitabî şîîrê tirkî estê. Qasê di hîrê kitaba. Qasê kirmanckî kî qasê di kitabî mi destê hona estê. Ez hêvîdar ê kirmanckî ewk kena. Qey mi tirkî ewk nêkerd, kirmanckî nîya ewk kerd. Çimkî pekî ti qet tirkî kitab çap kerd? Mi nêkerd, mi destê estê, welay mi nêkerd. Yanî mi to ra va ya mi ortaokul de, ortaokul vanê ya. Yanî mekteba mîyanên, mîyanên. Mîyanên de mi dest kerd bi ci nivîsnên. Tabî a wext heyanî lîse ra dima kî tabî ez şîyon, yanî xeylî şîîr mi destê estê elbete tirkî. Mi zonê dakila xo de, mi zonê Xizirî de, zonê kirmanckî, zazakî de mi va ke ez ewk bikerîne. Nika mi dest kitabê ewk estê, hona di qasê di kitab, di kitab bînî estê. Nê kî neşir keno hêdî hêdî. Lê verdî jû kitab mi destê bî, mi qasê 72 şîîrê mi tedî bî. Mi jû defter dî bî. Mi waştêne ke ez çap bikerî, lê îmkanê mi çinî bî. Hînî mi dî bî. Rojê ma kî çê virna ra, ê çê virnayîn de mi jû roportaj de kî nîya vatibî. Keko can, se bî? A deftera mi se bîyî vîndî? Ez nêzanonî. De to vana belkî hard qilaşîya ra, a deftera mi bîyî vîndî. Ama mi sera çixa tesîrê de zaf negatîf viraşt. Tabî, ez zaf bîya mutesîrî. Zeke ti ewladê de xo vînd kerî mi, ez hînî bîyanê demoralîze kerdanê ez. Lê mi onca kî mi to ra vat bîye, sata bîne kî mi îta qal ci kerd, mi va, mi îqrar dabî rojê mi şêmiga zonê Xizirî ra, şêmiga dergayê zonê Xizirî ra mi kelê xo birna, ez kewto ê dergayê Xizirî, mi îqrar da zonê Xizirî, Aye ra sebeb gerek ez mevindêne, mevindêne. Çunke mi qar dabî ci, mi gerek binivîsnêne. Erê. Kitabê mi çiqa kî deftera bîya vîndî, gerek mi ca dewam bikerdêne. Mi hîn kerd. Mi ew kerdî, kitabê mi bî hazir, lê rojê Mikaîl Aslan ameybî Berlîn, ez bî û Lerzan Jandil bî, kek Munzur Çem bî. Ma pîya bîmê, ma konserê Mikaîl Aslanî ra dima ma va kî ma bivînîmê, merheba ci ra vajîme û hînî şîmê. Ma hînî kerd, hînî qal ame ra ci, mamoste Lerzanî û mamoste kek Munzur Çemî pîya, hînî hunermendê ma yê delalî, dewrêşê ma, zonê kirmanckî Mikaîl Aslanî mi ra va ke şîîra tu ya ke vat, Sema de Vejî va mi wend, herhalde hînî qalê ci kerd. Ca de herdime hevala ke va ke yanî ti kî hetkarîye bik wa Îbrahîm, şîîran Îbrahîmî çap ke. Hînî ca de ew bî qal ame ra ci, Mikaîlî va ke heya şîîra tu çap kenûnê. Aye ra dime mi şîîrê xo day ci, ê çap kerdî. Ê berpirsîyê guretê xo ser. Lerzan Jandilî, mamoste Lerzan Jandilî kitabî redakte kerd. Belê. Ebe qeretê hurdîman, ma hurdîma, ma hîrêmîna, pîya no kitabê Aşma Zerdê, to kî sata şima kî ca ew kerd. No, tabî ma çap bî, nika destê wendekaran der o, refanê kitabanê kirmancîyî de, yanî ze vilikê zîl de nika refan cayê xo guret. Zê her kitabî, kitabê deryayê kirmanckî de, na kî, no kî zê dilop mi gore, zê her kitabê kirmanckî. Belê. Zê her CDya kirmanckî, no kî zê dilop o, ez hêvî kena rolê xo kay keno. Belê, pîroz kena to. Weş û war bê. Weş û war bê. Ez ebe destûrê to îta ra herdîman, Lerzan Jandilî û hunermendê ma yê delalî Mikaîl Aslanî zaf, zaf teşekur kenane. Vano weş û war bênê. Ci selamanê xo ruşnena. Belê, belê, ez ci rê her duyan rê zaf, zaf selam kena. Wa her weş û war bî. Belê, wazenê qala xo ya peyîn vajê, ma amê peynî bernameyî, ma hêdî hêdî qedinenê, la ma bi yew şîîrê to ya qedinenê. Wazenê to ya vajî. Wext se derbaz bî, tabî ez nêzaneno, zaf rew derbaz bî. Temayî zaf ê, mi xebatê ma yê ke ma heyanî nika kerdî, xeylî xebatî ma kerdî. Konferansî amî kerdenî, Hewler de, Gimgim de, Bîngol de amî kerdenî. Mi waşt ke ez qalê dîna kî bikerî, heyanî peynî biyarî. Ma new kitabî mesela bi nameyê înstîtutî, onca mamoste Lerzan Jandilî nivîsnayî bî, ma de estê, seba ebe Belê, royê yanî pedagojî, royê pedagojî amê nuştenî kulî ma de, nê kulî xizmetê zonê kirmanckî, yanî nê xizmetê înstîtutî ma yê kulî, ya pêro pîya. Ma ke nîya da zerrê 19-20 serre de, ez şikîna nîya vajînî, Înstîtutê Ziwan û Kulturê Kirmanckî Berlînî, yanî IKKyê Berlînî, awan kerdişê xo ra heyanî rojê ewroyî rolê de, yanî wareyê edebîyatê kirmanckî de rolê xo kay kerd. Belê, na, madem to va nika Almanya de, yanî mi va ya Duisburg de dersê kirmanckî esta, Köln de zî bibo. Berlin zî belkî bibo. Cuwa ver Bremen û Hamburg de bi, nika çin ez bawer kena. Da yo kêmasîyê kitabanî mekteban esta. Yanî no derheq de yo projeyê enstîtutî esto, an zî yo xebatê şima esta? Yanî semedê kitabanî mekteban a, amadekerdişê kitaban a. Materyalê ke ma dest de, mesela mi qalê ci kerd, ya new kitabî amê nuştenî falan. Nê kulî materyalê perwerdeyî yê. Nê kulî ma dest de materyalê perwerdeyî yê. Rojê ke dewleta ma ke sata bînî ke ma ew kerd, nika projeyê ma dest de esta, ma û GEV, yanî Sendîka Mamostayanê Almanya ma pîya wazênîme seba ke zê dersa weçînitênê perwerde bêro, mekteba de bêro dayene, ma cad kenîme ke ma ke beşe kerd, ma wexto ke na ewk amadî bîyê, ma ewkê ma estê. Yanî ma dest de mesela zê mamoste Lerzan Jandilî estê, Ceko Kocadağ esto, Aydın Bingöl esto. Yanî nê hevalê ma, hevala ma Birgule esta, nê hevalê ma ebe royê pedagojî û ebe zanoxî nê dersa kî danê, nê kitaba ma amade kerdene de ma de ewk problem nêvejîno. Est, ma aye şikîme bikîme. Aye îmkana ma esta. Ma de destê nê kitabî estê. Ma zobîn kî çî wajîm kerd, êna amade kerdenê. Nika ez hêvî kena ma na derheq de benîm serkewtî û dersê dest kena ci. Ez kerd. Belê, ti qalê konferansan kerd, nê rojanê peyînan ti çend cayan de ez texmîn kena ti konferans dayî, şima kitabê xo da sinasnayîş, wazenî behsê înan zî bikê? Ma nê rojanê peyînan de, çend roj naya ravêr, qasê aşma aşmaya ravêr, ma jû yew seba ke kitabê mi çap bibî, ma jû şayîya kulturê Kirmanca, Kirmanc, yanî hevala ew kerdê, ma organîze kerdê. Ca de mi şîîr, ma şîîrê xo wendî tabî. Yanî derheqê edebîyatê ma de tayê qesî kerdî. Derheqê kar û berê xo de ma beşdar bîyayîşan ma malumat da, înformasyono ke, înformasyon ma da beşdar bîyayîşanê şayîyê, şayîyê de zaf rindek derbaz bîyê. Ez ebe na wesîla îta de destûrê to ez çî vajînî. Kerem ke. Şarê ma de mi gorê ti ke heqê pers kena, yanî kilama ma şayîyanê xo de, ewkanê xo de ma tîm û tîm ca danîme kilama. Elbete ke ma ca ci dîme. Lê mi gorê naye ra dima, ma gereke tayê ewka bijîme çimanê xo ver, ma ca şîîrê dîme kî. Çî de zaf muhîm o. Seba ke ravêr şorone, seba ke hetê şarê ma ra bêro qebul kerdene, bêrone ewk kerdene, ma gereke ca bidîme şaîranê xo kî şîîra, kilama, nîya teyna kilam nê. Edebîyatê ma, edebîyatê de ewk o, xezika ke folklorê ma, yanî ma vajîme her hetê ra ma gereke gaman berzîme. Şayîyanê xo de teyna kilaman ser ra nê. O êno, yanî îndî kilama ra îndî şarê ma îndî honde ke ewk kerdê, îndî o bîyo zê klasîk, yanî îndî milet bîyo mird. Şîîrê reng dana, ro dana, mi gorê. Şîîrê îndî serranê peyênan de zê vîlikê de, yanî warê edebîyatê kirmanckî nuştekîn de zê vîlikê zîl da. Belê. Wa royê de ebe ewkê xo, rolê xo gerek kay bikerone. Ma ke ca da ci, ma ke destek da ci, ma ke ewk da ci, rolê xo kay kena. Mi gorê dezgehê ma naye bijîn çimanê xo ver, çî de zaf rind kenê. Belê, yanî no vesîle ra ma îta de gazî dezgehanê xo kenê, yanî heme dinya de wina yo. Tena şîîr nê, gere dezgehê ma wextî yo nuştox, yo romano newe nuşti, kitabê hîkayen nuşti, şîîr nuşti, yanî înan bidî naskerden. Eyvallah. Şewanê wendişanê kitaban virazê. Heme dinya de nê yenî viraştiş. Ma de zî gereka sey edet ronişo. Yanî dezgehê ma, komelê ma Ewropa de zaf ê la no edet nêkerdo. Yanî zaf kem no karî kenî. Gereka no zî bibo yo edet ke wina edebîyat eşkeno mîyanê şar de hêna vila bo. Yanî ronişonê. Zixm ronişon. Rola xo kay bikerone. Kay bikero. Belê, spas kena Îbrahîm, zaf yo sohbet bo, weş bîya, zaf kêfweş bîya. Ez temaşekerdoyê erciyayî ma eme yewna yo peynî yewna yo bernameyê xo. Ez embazanê Çarpel Medyayê Teknîk rê, Ozan û Newroz rê zaf zaf spas kena. Heme temaşekerdon rê spas kena. Heme embazî ke amê ma rê komenter nuştî, bi komentaranê xo paşt da ma, înan rê spas kena. Îbrahîm rê zî hêna zaf spas kena. Kerem ke qala xo ya peyîn vace, ma bi yew şîîrya bername qednenî. Dawîyê de, wilay, keke Seyîdxan, wext se derbaz bî zîk nêzano, nê? Vatenê ma zaf ê tabî, yanî derdê ma zaf ê, vatenê ma kî zaf ê. Aye ra, ama yanî dawî de şikûn nîya vajînê. Seba ke, ebe na wesîle seba ke, yanî şima, seba ke şima ez dawet kerdanê, îmkanê de mi ta xo îfade kerd. Şima rê zaf teşekur keno, verdî. Şima rê zaf zaf teşekur keno, nê? Yanî medya, yanî çarpel medya rê, xizmetkaranê şima, Ozan Birayî û wakila xo namê, wakilê mi xo vera kerd. Newroz. Newrozê rê zaf zaf, şima rê zaf zaf teşekur kena. Ki şima estê, şima rê kar û berê şima, şima serkewtene wazena. Seba ki şarê ma çêyanê xo de, mekananê xo de, ma kerdîme meymanê xo, goşdarî kerde, bi sebr û tamul ma goşdarîya ma kerde û ebi şirovanê xo, ebi destek da ma, lê ma de bî, ma piştî dê ma, kulîna rê tek tek zaf zaf teşekur kenanê, spas kenanê, vana rind ki şima estê, weş û war benê. Bimanê weşîye de, karê şima, şima serkewtene wazena. Hen dewam bî. Belê temaşekerdoyê erjê, heftek û maya vero rojo yewşeme ma mehkemakerdiş û dardkerdişî, îdamkerdişî Seyîd Riza û embazanî ey ser o yew bername virazenî. Ez şima pawena, bimanê weşîye de heta reha bîn. Weş û war. Çim kewkinê. Çim kewkinê. Dema ti kî bi xeyalanê bêmanayan xapîya. Dema to kî ez caverda û şîya. Oxro ke ti hardê dewrêşî de astareyî Îbrahîmê Xaşxaşî bîya. Nika vîrya mi de qama bejna to ya tîtalê û fekpir huyayîşê to yo gulun reqesîno zê fîlmê de sîya sipeyî. Nê şewanê wisarî yê dergan de hewnê mi bi to xemelînê, kaleka şîpa awa Dîcleya lêlê de. Hardê dewrêşî de eşqê raştîkênî bêberdel nêbîyêne. Mi sewda Mem û Zîne ra zanitêne. Abîdîn Dînoyî kî resmê eşqî viraşto nêviraşto nêzana. Lê mi tuwalê zerrîya xo ya belê de bi boyaxê koka dara gozê resmê eşqê ma kî viraşt. Bi sebrê pêxamber Usivî. Xezala mi, nêbonê ha. Nêbonê ha. Mi rê sewdê meke. Sewda sîyayê asî ya, ferman nêzana. Îlam ke to wazena. Îlam ke to wazena. Ax şima. Ax şima. Ax şima serrê vîndîbîyayî û rayê bêsindorê ke çimê mi dima xo qefelnayî şima. Şima. Seke şaîrî vatibî. Ax, xuşîna pelo puşan, mi xapnenê bi amayîşê to. Mi xapnenê bi amayîşê to.